Rapidão. Não, mas se dá agora. Tenta, Matheus, tenta tentar pelo seu PlayStation, porque não, pelo seu PlayStation, porque você pode jogar. Se você estiver vendo. O fora que é meio aí fodeu, hein? Oi. Putz. Tá, então calma, o que é que eu... Ah, deixa eu fazer isso aqui, calma aí. E agora? Calma, espera, é porque tipo é meio atrasado, sabe? Mas olha isso, tá. Tá, calma então.
This fight should be worth the effort. No other ninja could ever best the Uchiha clan. Up against those two? Guess we'll need to go all out from the get-go, then. Time to finish this! Is that it? No touch. You possess so much power. Stronger, Sasuke. Stronger than I expected. Time for us to show you our true power. With Susanoo. Time to finish this! I'm going to experience some real Uchiha power. I can't believe they actually brought out Susanoo. Yeah.
than me. You've done a good job making it this far. I always have to go all out when I fight against an Uchiha. You know, things might end differently the next time that we fight them. What'll it be? That's it.